Ahoi! Vaata sinna! Mis asjad seal on? Vaata, mis mehed seal on! Neljas kord! Loodame, et see aasta rohkem ei tule. Aga tegelikult, kui mul on tegelikult natuke hea meel ka, et lõpuks ometi on siin autoküljeseks õige tükk. Vaata siia! Sa näed, on ju siit natuke kaugel oled, aga siin on üks ilus tükk. Ja ma ütlen, et kui sa vaatad siia autokapoti alla, siis... No ütleme nii, et tekib hirm küll natuke, et juba võtaks tõsiselt seda või seda autot. Ennem oli siuke nalja tükna. Aga davai, ma hakkan rullitama, vaata mis siit välja ka tuleb. Jah, nalja tükkid olid enne siin, jah. No oli küll naljakas enne vaata. Kes vaatas Kareli saadet, siis ta tegelikult juba teab, palju seal jõudu tuli, palju seal väänet oli, mis me siin kõik tegime, aga ma näitan siis oma vaatajatel ka ära, et me tegime siis nupu alla salongi 4 erinevat seadet ja kuna me turborõhuga üksi ja siis veskeidiga seda kontrolli alla jõudu ei saanud, siis ma tegin talle põhimõtteliselt segusiibri alla elektrooniline segusiiber drive wire on selle autol kasutuses, kui boost saavutatakse näiteks seal 0,5 baari, siis keeratakse vaikselt koomavale ja nii iga erineva settinguga erinevat moodi ja 550 rattast 580 rattast, 615 rattast ja siis 630, mis tegelikult on juba kuuma mootoriga, kuuma ilma ja kuuma toaga, siis tegelikult on siin 650 rattast ja 830 newtonmeetrit. Tagarattas see keris siin tünopingis nagu poleks omset olemas, nii et kui sa vaatad 3000 eurest 7000, niin meil newtonmeeter põhimõtteliselt horisontaalis, see, kes varem on vaadanud, tünograafikud, siis see võiks öelda, et see on V8 või vabalt hingav mootor, mitte turbomootor ja noh, kui nüüd Karel hakkama ei saa ja kui konkurentidele järgi ei jõua, siis ma ei tea, mis ma tegema peaks. Siis me peame hakkama mõtlema, et peaks mootorit upgradeima, sest et kui sooviks, siis teeks hetkest siit 1000 newtonmeetrit ja 700 rattast. Aga seda me hetkel ei soovi, sest meil on eesmärk mootorist kuni tagarattani hoida see auto koos ja nii, et ta püsib kuni finissini. Nii et mis sa arvad, Karel?
väga hea on. Ma teen vujutitit. Sa oled see turboautoga driftinud, tagaveolisega sa Audiga oli? Audi oli piiturbo, aga nad need ei ole Audi ja see ei ole võrreldavad ilmselt. Aga niimoodi päris professionaalse driftiautoga turbokaga ei ole. Vabalt hingama küll kunagi proovisin. No Martin, oleks peaaegu sulle annud? Peaaegu annud, aga ta meelega jäi haigeks. No ütleme nii, et jõupoolest ja graafiku poolest suht sarnane nagu Martini auto tegelikult. Jah. Täiesti, no, rohkem, täiesti aga... võrreldavad. Nagu need jooned ja asjad ja, ei saanud. Jah, et suutsime. No, temal oleks saanud ka nuppudega hästi teha, aga tal on originaal aju peal. No, ja, sellel on minul keelus. On ikkagi ju Alteki siin eliit, ja. Aga temal on originaalis ja siis on mingid futureid on natuke vähem. No võt, õige juhtaju ja siis saab teha mida iganes soovid. Tegelikult me mõtlesime käigu pealt välja selle lahenduse, kuidas siis turbarõhku kontrolli alla võtta, et ei läheks käest ära see jobujud. Villeri kogemused ka ikkagi. Teadsid, mida otsida ja kust vaadata. No mõned olen teinud juba. Kuule, aga siis pane siis auto käima, sõida välja ja kas lähed tõmbad maja taga väikse sirgi ka veel? Ma ei tea, ma olen sükker rullok. Ei tahaks olla, et ma tänama peal lasin. Ei ole ilus, ei ole ilus. Ei ole ilus. Lähme... Mul ei ole kiivrit peas, siis mul on kõik hääled on võli hirmsamad. Ja see on tõsi, jah. Tegelikult ei ole hea tänava vahel ja ütleme siin on liiklus ka oma jagu, nii et... Ja siis, mis ma tahtsin öelda veel, et selle auto puhul ilmselt see konkreetne tünoruum jääb ilmselt viimaseks külastus ka. No. Et võib juhtuda, et me... Kolite. Hakkame kolima, jah. Et meil siin suve jooksul me siin ära kolime ja ehitame praegu uut tünoruumi ja vaatame, kas ja mis ja kui ruttu sellega ühel pool saab. Nii et järgmine külastus juba uues tünas, jah. Uued suuremad numbrid või uued mootorid. No, tünopink jääb ju sama. Viljar, mulle meeldib see juures käia. Mul ei ole midagi selle vastu, aga tegelikult võistusautoga nii palju tünas käia ühe hooaja jooksul, kui hooaeg pole poole peale jõudnud. Tegelikult ei ole normaalne. Ja ma tahaks tulla tõesti aasta pärast uuesti. Selliseid mehi, kes käivad kahe kuu jooksul neli korda, on väga harva, aga on. Ühe käe sõrme. Tuleb ette, et sa ei ole ainulaadne. Okei, okay, selles mõttes see vedas siis, et tünasugused on veel ikkagi on. Jumal tänatud. Kuule, aga siis hoiame pöialt ja vaatame siis, kuidas võistlustel läheb. Muidugi. Hästi peab minema.